Báiyain, musúlman decór bútore kintu tinnúa bicí important lidar accíl. Ér uggúa accíl dé King Faisal. وإذا قبلنا بقرارات الأمم المتحدة، فلنقبل بتقسيم فلسطين. Ar uggúa accíl dé ki Saddam Hussein. اسمع، اسمع، أنت متهم. Ar uggúa accíl dé ki Muammar Gaddafi. ومن جديد للظلام. Mad dog of the Middle East. 2006 mazé Saddam Husseinoré ze sulor mazé fáñci di félaiyé, yar fore Muammar Gaddafiye uggúa bodda miting goijjé, ze mitingor mazé Middle Eastor mazé musúlman decór mazé zedúggún raza ókkol accíl, beggúnoré mataiyé. Ei miting íbar mazé Muammar Gaddafiye hoódde, aziya zodi añára Amerikaré uñsíbolla kucíc nogorí dé óile, Amerikaré stop goríbolla bóliyoré zodi añára kucíc nogorí dé óile, dekíba dé ek éfor mazé Saddam Hussein moijjé, aiyér dé ek éfor mazé target añár uore aibó. Ze sulor mazé mitingor mazé boiccé dé manúic íine hotá yíanoré fúinne, é sulor mazé Arob decór baiccá ókkol íine háñca cúru dóijje. Kiyá hálot loiyóre buzá zadde Muammar Gaddafiye ziyán hoór, yían kintu ekkán aguri báfa, anta sola hotá. Yían óito fare, noóito fare. Mogor Arob decór ze hodún baiccá asé, ére becbák baiccá ókkolé yían fúniyoré háñca cúru dóijje. Ére bútore manúic ibá óilde ki Siriyar president Bashar al-Assad, zennúa kintu nuwa hókumot uçónor zoriya Raciyar ze ekkán kebitel asé Moskó, yíanor mazé dáil gorí ibá ariya. Ibár áñca kintu rekodingor mazé dahá zar. Akír Muammar Gaddafir hotá yían ei hísafor pruf óiye, ziyánor fore oinno oinno Middle East ókkol húciyar óigiyoi. Muammar Gaddafiye ziyán hoiyé éilla óiye. Muammar Gaddafiré Amerikar ze uggúa president accíl óhonor thaimor, íbaye Middle Eastor fol kuñir fóijjonto hoiyé. Mad dog of the Middle East. Muammar Gaddafiye hoitó sádde ki, ehóno zodi añára Amerikaré nousí dé óile, Amerikar next target aññí óiyum dé. Ziyánor fore Arob decór becbák baiccá ókkolé miting yíanor mazé áñca cúru dóijjil. Mogor Muammar Gaddafir prediction yían ebáfe sóiyi óiye. Today, the government of Libya announced the death of Muammar Gaddafi. Ziyánoré Arob decór oinno oinno baiccáye báfi foijjonto nofaré. Báiyain, Libiya hoóde dec yían kintu ekkán musúlman dec accíl. Akír 1911 zobanar mazé ze sulor mazé Ottoman Empire, yáni Usmaniya Kilafot, ibá komzur óigiyoi, é sulor mazé Itiliye Libiya hoóde dec yíanoré kintu musúlmanor átottú larái goríyoré loi félaiyé. Itiliye yíantu Libiya edde Itilir bútore zobordos larái ókkol soillíl, nizor decóre azad goríbolla bóliyoré. Mogor Libiyar ze uggúa raza accíl Umar Muktar, ibá bicí uggúa hímmot darola lidar accíl. Íbaye añásanor sáñte hotá yíanoré accept gorí nólo. Íba hoódde ki, añárar dec zodi Itiliye loi féledde óile, añára larái gorónor fore, ítarar muúntu selenthar noónor fore, larái gorí zetódin foijjonto añárar dec añára loi nofarí, etódin foijjonto añára larái gorát táikkúm hoiyóre Umar Muktare Itiliyan ókkol loiyóre larái gorát accíl. Tói akír yíantu larái goitté goitté hot bosóror fore, yáni 1931 mazé Umar Muktaroré Itilir hókumote dóri félaiyé. Dóri félonor fore Umar Muktaroré Itilir hókumote fáñci di félaiyé. Mogor Umar Muktaror militerir lockoror bútore kintu uggúa bicí gorib militeri accíl, ordinary manúic. É ordinary manúic íbattú uggúa kintu fua óiye. Fua íbar nam raikkíl dé ki Muammar Gaddafi. 1942 zobanar mazé eriya, ze sulor mazé Bormar mazé Ruáingar uore genocide solér, kotole am solér, é sulor mazé kintu Libiyar mazé Muammar Gaddafi óiye dé yá. Ere Libiyar sailé musúlman ókkolor uore Itili ókkolor zulúm solér, Bormar mazé Arkanor mazé sailé Ruáinga ókkolor uore kotole am solér. Thaim íbar mazé, yáni 1942 mazé. É thaim íbar mazé eriya Muammar Gaddafi óiye dé. Ónor fore Muammar Gaddafiré bafe hímmotor hotá hoówa cúru dóitto, hímmotor hotá hoitó, Umar Muktaror mesal ókkol hoitó, Umar Muktaror bosón ókkol hoitó. Añárar Libiyar mazé eén uggúa lidar accíl, zennúare Lion of the Desert bóliyoré hoitó, yáni balur zagar balluk bóliyoré hoitó. Umar Muktaror mesal ókkol haré dito? Muammar Gaddafiré dito. Muammar Gaddafir hímmot bare fán. Ze sulor mazé Muammar Gaddafir boyos 9 bosór óiye, yáni 1951 mazé, é sulor mazé kintu Libiyaye azadi faiyé, mogor azadi yían kintu namor azadi. É sulor mazé Libiyar mazé ze uggúa raza buwá garail, íba kintu uggúa Amerikar kilona, ziyánoré Ingirazir mazé puppet bóliyoré hoó dé eriya. Puppet mani zikká sai ikká lari fare. Zeén niki uggúa kelunare gura fuaindór átor mazé zodi onorá dódde óile, dekíba dé keluna yíanoré zikká mone hoó ikká lari fare, zeén mone hoó eén gorí fare. Éilla uggúa baccá kintu Libiyar mazé buwá galaiyé Amerikar mazé. Aza-azi foonor foreyó kintu Libiya hoóde dec yían bicí dukkór hálotot adde goribi hálotor mazé accíl. Kiyá Libiyar ze hodún dón sombotti accíl, tel accíl, risóses accíl, íin kintu Ingirazor hátor mazé accíl, étolla bóliyoré. Tói akír yíanttú 8 bosór fore, yáni 1959 mazé Libiyar mazé telor kuar dhiskabar óiye. Libiyar mazé ze súlar mazé telor kua dhiskabar óiye, telor kua dahá giyé, yárfore telor kuar zoriya Libiyar hálot bílkul bodoli giyói. Yáni Libiyar mazé ze hodún manúic accíl, ítara yár age bicí hom thiañ amodoni gorí faittó. Ze súlar mazé 1959 mazé Libiyar mazé telor kua faiyé, yá lotí Libiyar manúic tuañgor uwát accíl, bicí amodoni ókkol gorí faittó. Mogor aró laf óito, Libiyar ze uggúa é zobanar raza accíl, íba zettót Ingirazir torfóttu aiccé, Ingiraz ókkolé buwá garaiyé, tói telor ze uggúa kontról accíl, íba Ingirazor átor mazé accíl. Ziyánor zoriya Libiyar ze hodún decóitta manúic accíl, ítara Libiyar óhonor ze uggúa baiccá accíl, íbar lóiyoré bicí guccá ói gílgói. Kiyá, Libiyar ze ekkán kual bodolibar thaim aiccé, telor uottú é tel íin Ingirazor átor mazé kontról asé dé étolla bóliyoré. Yíanor zoriya Libiyar ze hodún decóitta manúic accíl, raza íballa bóliyoré sendá fera cúru goijjíl. É sendá fera goródde kintu kalor mazé uggúa bicí hímmotdar fua accíl, hímmotola fua accíl. Íba óilde ki Muammar Gaddafi. Mogor edúggún maincé sendá fera goillé yó Libiyar ze uggúa raza accíl, íbattú honó thencon no accíl, íba matár mazé hotá íinoré nólo. Yíanttú hook bosór fore, yáni 1967 mazé, ze súlar mazé Arob dec ókkol lóiyoré, Israil lóiyoré larái óiye, larái íbar mazé zedúggún Arob dec accíl, éduggún beggúne sáñti dil. Mogor ekkán decé sáñti nóde, dec yían óilde ki Libiya. Libiyaye sáñti nóde dé kiyólla hoilé, Libiyar ze uggúa raza accíl íba kintu Amerikar adde Ingiraz ókkolor kélun accíl étolla bóliyoré. Ei harbar yían dekónor zoriya kintu Libiyar ze hodún pabilik accíl, decóitta manúic accíl, itará bicí guccá ói giyói, itará aró sendá fera cúru goijjé raza íballa bóliyoré. Mogor é larái íba gorónor fore edúggún Arob dec íin beggín óri giyói Israilor muúntu. Yíanor rizen ki, Arob dec ókkolóttu éto hátiyar no accíl. Hátiyar Israiloré modot goittó dé hone? Amerikaye. Ze súlar mazé Arob decóttu larái goríbar só saman ókkol céc ói giyói, ítara ar honó torika náfa, ítara honó mikkáttu bol náfa, ziyánor zoriya tará laráir mazé fissá uçí giyói. Kiyá Arob decór hálot eilla accíl dé, Arob decé súlar mazé hátiyar magáito dé Amerikáttu adde Raciyáttu, Fransóttu, dec íinottú hátiyar kintó dé, ítara nize baze hátiyar banaibar kucíc nogoittó. Cóñço moró hátiyar kintu tará banai faittó dé. Ze súlar mazé taráttu nizor decór mazé ze hodún hátiyar accíl, íin fúrai giyói, é súlar mazé ítararé kintu Amerikaye hátiyar nóbesé. Raciyáttu yó thaimor uore hátiyar nófa. Ze súlar mazé Israiloré fisóttu Amerikaye hátiyar diya cúru goijjé, tóile Arob dec ola uçí giyói diya. Tói ze súlar mazé musúlmanor decór torfóttu Libiyar nuwa razar hókumot íba nótiya, tói íballa bóliyoré sairó mikkáttu sendá fera gorá cúru goijjé diya. Tóile ze súlar mazé sairó mikkáttu Libiyar óhonor ze uggúa raza accíl, íbar sendá fera cúru goijjé, íbar uldha hotá huá cúru goijjé, é súlar mazé kintu íba hókumotor mazé tái náfare, tói nizor dec félaiyóre dáiyoi. É súlar mazé Libiyar sistem bílkul bodoli giyói. Ze súlar mazé Libiyar ze uggúa raza accíl, íba dec yían félai arekkán decór mazé dái giyói, é súlar mazé militeri hókumote kobza gorí félai. Agagura militeri hókumot sáfalai ói giyói. Oinno uggúa hókumot aiyóre Libiyar mazé baccá yátoba raza buwá garai di náfare fán. Tói Libiyar decór ze hodún pabilik accíl, ítara niyot gorí táikkil dé Libiyar ze uggúa armir cif accíl, íbaye Libiyaré hókumot goríbo dé yá. Mogor hotún fore dahá zadde ki Libiyar ze uggúa armir cif accíl, ibáre yó eres gorí félaiyé. Yárfore pabilike antas gorí nofaredde hókumotor mazé hone tíaibó dé yían. Ar uggúa manúic aiyóre kintu espich diya cúru goijjé. É manúic íba honnúa, íba óilde ki Muammar Gaddafi. É sulor mazé kintu Muammar Gaddafir boyos accíl dé 27 bosór. Íba uggúa kintu kepten accíl militeri hókumotor bútore. Akír é Muammar Gaddafi íbaye oinno oinno ze hodún militerir hed accíl, lidar accíl, íin loiyóre miliyóre hókumotoré átot loi félaiyé. Úde 27 bosóror umoror mazé Muammar Gaddafi razar toktor mazé foóñiccé dé yá, 1969 mazé. É 1969 mazé Muammar Gaddafi hókumotor mazé tíai giyói, mogor zobana íbar mazé kintu diya no dóde musúlman dec ókkole larái gorá cúru goijjé. Zeén niki ek dhákottú Iran ar ek dhákottú Irak. Maáni ek dhákottú diyan musúlman dece larái gorér, ar ek dhákottú arekkán dec nuwa hókumot ókkol loiyóre tíai giyói. Ze sulor mazé Muammar Gaddafi hókumotor mazé aigiyói, é sulor mazé Muammar Gaddafiye hókum goijjé dé ki, ere zedúkkun Amerikar laráir lockor ókkol asé, militeri ókkol asé, ín beggín decóttu neeli zogói hoiyére order di félaiyé. Tói tarfor zar zar boitta tete decóttu neeli giyói. Zen tará teloré kobza gorí raikkíl, ítararé foijjonto neelai di félaiyé. Tóile ze sulor mazé Muammar Gaddafi hókumotor mazé aigiyói, bólke telor kua fonor zoriya ítarar amodoni aró bari giyói. Mogor Ingiras ókkoloré neelai diyé dé no, Amerikar lockor ókkoloré neelai diyé dé no. Muammar Gaddafi cóñço uggúa targetor mazé bazi giyói dé yá. Báiyain, Muammar Gaddafir histori kintu banaitó gilé part 1 ibár mazé hótom gorí nofaríyum. Étolla bóliyóre onorá añár ceneloré sabskraib goríyoré rakó, aññí óde óde part by part, part 2, part 3, part 4 éilla banai banaiyóre aiccúm. Acá gorí onoráttu fottí dinor díkka bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.